hay chế hai tập ra nữa mình là ca sẽ câu đây nè sẽ một tích đi không e ra hết bà mình sẽ mấy cát tập hỏi hai nè bà tới bà tông xeo không nè bà tông là sao tông ấy e lưu đấy dần khôi cái màu xeo cái đấy xeo data data make update mà phần giác xe khóc bà có biết phá mất message box show nó xong mặc lại cái đó mình tôn trọng bản năng đây nè xua tha bờ bà ông xe bản năng update nữa nè nào thế bộ bà ông mang bà cá STO chị ấy thì string ngọt bè click new xe bà cầm cái này nè chứ đâu bè click this box rồi thì cài phải ô lọt mình chăm châu không tông ấy châu không tông edit xây câu đề mày thì mua ấy thì osma ô thì pi bài control đấy bài control bà nè em muốn xem mà hai châu không tông cài phải xây câu pi bị toa tiền incorrect comma comma ni comma châu không bật tông xe vào rồi bật tông xe bà e pro x nhưng xe hai x xe tốt mình ấy chắc nghe đến cái áp đẹp xa bà đi tới trần trần copy vô à lơ đi má thấy châu không bật tông cài prai đi tới bọc nè STO smart ấy smart old morning dot ấy and the ball again this on ấy on ấy bật bật tông này cursor tên nè thì name dot focus b thì ăn cái gì edit and the ball smart following ăn này b thì ăn new dot text smart edit smart box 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 này và là cô hú play có cái play cái gì trong và bình chế nát ha nơi lưu form này mình miên ca lúc qua mình này chẳng ọ đây là vụ thai chẳng tìm xa mà em chỉ bụng lực bao nhiêu thế còn ta có thọc để tao mà dưới những tục tờ còn bà tao cái lột hai năm mới có tạo lọc màu rồi chừng bình tụi bây giờ có chọc tay cả đời tại hai năm mới có mọi chừng bình vừa vừa thôi mà đá cái này ở xí cái là thao chiến cái thở này nó bấy nhảy bà chẳng không lúc ở sau form này có việc xong bấy tay form này nó bỏ bụng lực là dùm lúc em này nhưng còn ta cài prai có thể có chốt phứa ca thì thế bây giờ ông thử form mua chóp rồi còn đang tạo cái này được thử ấy cái này được thử ấy
អញ្ចឹងអញ្ចឹងការធ្វើការគិតរបស់គ្នាវាធ្វើយើងដកគណិតណោថាកន្លែងធ្វើអីកន្លែងធ្វើអញ្ចឹងមែនថាល្ងាខ្លាំងអីបាត់តែកំឡោះវនិកាវនិកានៅបោះអាផាផ្ទះចុះផ្ទះឡើងឥឡូវអត់មកផ្ទះគេពីដើមទៅឈឺបែកណាថ្ងៃនេះបាត់វនិកាបាត់ឯណាគេទៀតណាគ្នាយើងឯណាដែលអង្គុយក្បែរគ្នាបាត់ណាខ្លាំងហ្នឹងណាធីរិតធីរិតនេះហើយសុំជួយឲ្យអញ្ចឹង form នេះអសារគេនេះ search មែនទេ search តាំងគេចាំគ្រូសេះអាយក៏សេះខ្លួនឯងដល់តែមុនណាដូចតែ search នេះ search បានតែអីបានតែឈ្មោះទេអត់មាន ID មាន name អីទាំងអស់អញ្ចឹងស្រួលជាងមុនណាស្រួលជាងមុនណាតោះឥឡូវលោកគ្រូសេះបងអូនមួយទៀតទៅមក form ហ្នឹងកបោថាងលោកគ្រូចិត្តដាច់មកអាជីវាថាងលោកគ្រូចិត្តដាច់ណាគ្រាន់តែសេះឲ្យមិនបន្តិចក៏មិនសេះបើយំដល់ផ្ទះលោករងអរគ្នារវត្តហាតូនពីដល់ទាំងអស់គ្នាសុំទៅដល់រឿងសិចបងប្រុសពាក់អាខ្មៅហើយដែរតោះបាក់ហ្វមនេះគេថាតូចណាបើធៀបមកហ្វមមុនហ្នឹងគឺខុសគ្នាមេឃដីបាទប្អូនបង្កើតស្តប់ប្រសិទ្ធិយើងនេះទៅសេចក្ដីសេចក្ដីមកទៅតាមរយៈអីគេណែមែនទេអញ្ចឹងដាក់ថាអីអិនទៅអិនវ៉ាវ៉ាឆាមកអាសគេ begin end ស្លេគេបងគួរស្រេចកាយទេអត់ទេបើបងស្រេចកាយស្មើនឹងបងធ្វើបាបខ្លែអិនបងហើយបងប្អូនបង្ហាញបានមិនបានតែឈ្មោះហើយនឹងអាយឯតុអាយឌីហ្នឹងអញ្ចឹងស្អីគេ MKID MK name from អី table marketing where គេ where ID where MK name អី MK name black ទៅអត់ភាគរយតមអីគេអានតមអីទៀតមានស្តប់វឹកស្មាតហ្វូនអីទេនេះគេច្បាស តបអូនវាយឈ្មោះ table មកសិនតបអូន from table សិនបាន load មកអាហ្នឹងមកបងអូនមិនឆ្ងល់ទេហើយបានពេលដែលបងអូនសេ insert វា load មកដល់ថា insert insert into table បាត់ហើយអញ្ចឹងវា load មកដល់ពេលនេះមិនដឹងមក table ណាមែនទេបើបងអូនចង់អញ្ចឹងស្រួលតាដាក់ table មកចោលហើយដាក់ from table មកចោលទៅពេលហ្នឹង load មកThank you.
ผ่าจำสูบนกาของเทบาทมาเรียนอยู่นะไม่ใส่สูบพองนะต่อหายแต่ครูด้วยไหมยูแล้วไหมนะดังอะไรด่าเจ๊ใส่เสื้อหน่อยดิใส่เสื้ออันนี้ว่าใส่ซับก็เยอะนะใส่เสื้อจ้ะเจ๊ใส่อ่ะทีมุ้ยบอกตามเดี๋ยวยืน actual command ไหมนะบางตาม actual command ให้ป้อนตุ่มเล็บไปโจ้ข้างนอกไอ้กี้ data adapter ให้ป้อนปลา data adapter ฟิลโจ้ข้างนอกไอ้ data set ต่อมาบ้านตุ่มเล็บโจ้ข้างนอกไอ้ Xbox ไหมนะบ่าต่อยังบ่าป้อนโจ้ข้างนอกติดบองเต๋อบ่าติด on event key appใช่ทำไมคอมสมายเกย์สมายนิวแอคชวลคอมมานด์ไปเกย์ไหมอยู่ไอชิมไปเกย์ไหมเซิร์ชเซิร์ชมาตามเจนนะ morning.scon com.agคอมมันท้ายสมาร์ทอะไรคอมมันท้ายดอทอะไรสตอร์โปรเซสเจอร์มีปารามิเตอร์ไหมมันมุ้ยไหมเนี่ยยังคอมดอทกี้ปารามิเตอร์ดอทแอดวิดวัลูชมุ้ยกี่ไหมอันไหนย่อติ๊กบอกอีน่าที่เซิร์ชดอทติ๊กดอทกี้ดิบดอททริมแอคชวลกี้ดีเอกี้DA DP smart new actual adapter DA DP dot select command smart a smart com DS smart a new data set DA DP dot fill DS ប្អូនចាំទេថា list box នៅពេលដែលប្អូនចង់ទម្លាក់តម្លៃចូលទៅក្នុងវាបានប្អូនធ្វើម៉េចត្រូវឃ្លៀបចោលសិនមែនទេបាទ d list mark dot data source ស្មើអីស្មើណាល់តោះមកបងប្អូនធ្វើអី list mark dot item ទៀត dot អីគេ dot clear list mark dot data source ស្មើអីវិញ ds table demand t zone បង្ហាញអីទុកអីបាទបង្ហាញអីទុកអីបង្ហាញឈ្មោះទុក ID អញ្ចឹង LC mark dot អីគេ display member ស្មើអីគេ MK name LST mark dot value member ស្មើអីគេវិញ MK ID DS ស្មើអី now DA DP dot អីគេ dispose com dot អីបាទ com.dispot អស់ហើយតើគ្នាគិតថា list box ដូចតា view ទេគួរឲ្យបងអូន search search ហើយបងអូនតែ view គួរឲ្យតែមានបានអូន search ទៅទាំងពីរណាបងចង់រកគេទៅបង view តាគួរទៅប្រាប់ទៅថាលើចុះបើសិនជាបងអូនមានប្រាក់ស្រាប់តាគួរតែនឹងអត់គេបងតែមកបងយកតែចឹងលីសបុកនេះក៏មានមួយហើយខ្ញុំថាខ្ញុំស្ដាប់តែសិនតែតាមតាមថាខ្ញុំមិនដឹង
Nga. Okay, mơn tay. Ta click execute nan query yo. Min sai nha ka. Kem sai ban tiếp nữa khlang. Ba chứ mấy bọc ông sai ka. Click ban có thở của anh ấy dương còn tin tin đấy mau ta. Dương ọt miên tờ ka update đấy bởi dương update ba dương prá. Execute nan query bởi ọt tin đấy ta.
học tập như
không của bạn của người dân bây giờ bài sao tối ở trời nhé một sân tên này bốn sao thông à nắng bóng tới cái này không phở đi tao thật bầm lấy ra chị trời ơi thu cái thu lâu quá lâu quá tên mày nè có bàn tay à nít ban tha sân bàn tàu chứ thật hả miền này tha bom to là bầm lái string nâng chân té là khu ao dục bò mùi p là bom xe chốt ao tôi thông được không thế p là xe chốt tên lấy được store không thể bóc là sao thông tập bánh hai ông lấy hôm nay ông bánh hai chúng ta tam long của bạn đây nè ông ta lover đang tới bạn tham bên muốn tới là sao vậy tôi bà tại đi bà hai còn sao tới nữa chúng không bà hai vì ấy nhưng đại đi về nè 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 đại thả lover bà lover anh ấy có lover đây anh ấy thi dân cai nơi khăn ông actual server bộ ông trong cai nơi khăn ông code to bộ ông sẽ code đặt thú lower à lấy dân cai trong server tới rule bà chăm ta bê bộ ông cai hai to bộ ông đâu tới author nè ok nè chăm to đọc nè tới cai đi một tiết à search môn đúng nơi khăn ông search employee nè xong cai tới lẹ khăn với đặt thả lower phòng hay suit tới bà chăm bê nếp ông search mai của bán à search mai của bán à sao tôi của bán không của bán này tại sao biết bầm lại anh ấy tới giờ sao tôi được không lực cũ bầm rò pha nữa nha của lực cũ chơi tại bây giờ lực cũ sẽ lực cũ từ tôi chúng ta tới thông được không tới tập bây giờ tới thông được không bọn bà lực cũ bằng hàng ôn lẹ hàng tách đây là cũ tha hai cái đó thôi Thank you.
To form mấy con cụ to ở chóp chẳng là cụ xong vô form nâng màu vậy to tiệt xong đó khi mới là cụ vậy áp ra một con to tiệt ui thôi thôi là cụ bình nhiêu ta Lisbon ấy cụ ta refresh đi à refresh hết mẹ nè bụi ấy tên lấy đào mẹ chẳng cho mấy đài bà là cụ vậy nó một con tiệt chẳng à hát con nó chẳng thấy con thơ mình con bà cài cái thảm xì thi gì thật tỏ tôi không hết tôi hàng lứa tôi bật ca xì thi đi ấy bà in xì thi to một âm id mới mới vạ bà xì thi mà mắn mà sâu thế rồi làm bây giờ thật vui lẽ lẽ khăn cầm áo bên bài kì mọi người refresh bà bà dương đo sai form mình đang ngồi chọc chó ok xin thi smart zone mình chấp ông châu không phiền ly hết bà châu không phiền ly ai xin thi smart xin thi smart ds dot table man table zone đòi ghế row dot how này mình chấp bên đang bị chặt dưa này chặt dưa mày này bà nè bốn tay đang đi xây được nè nhưng khóc như ấy xây pi đó nè tách đo form khỏi là cú xe tiết rồi đang này đang này
cho không bật tông nè bật thang thêm mây á ít gì ít ct không phải ấy không phải đi ấy đó đấy đi ấy đọt thề bó tìm án tì sôn cho chị ghế rô đọt hào bà vừa khóc với thưa ấy vừa phi lăng bây nhé mình chăm phi lấy ghế phi lì nè phi đập ôn bà phi lì nó bàn rương à pro lùm hạt bà ôn chọc mốt bà ôn clear chọc mốt bà ôn clear bà ôn được chăm ấy ao tập ôn vừa cài chấp đi ép ôn bà ôn clear chào lấy clear chào là phải đi ép clear chào anh chăng lại nó nhà mày nhưng làm lại à mình chăm lùi giúp bà ôn phê để sơ cô để clear thế đi ép à lấy trăm mặt đẹp mười mười lục bà hai đấy à lấy mười mười sen mười lục mặt đẹp bà lấy khăn cả đá đi làm cái đi click vào thay nhé ok đá đấy đá con tay mày đi bật bà thì error ba đấy thì error này error hai rồi sao error đi p đẹp ôn thôi chót ôn thôi kìa nào ba đấy nè hay mình làm lại vậy vì giờ mắt mày ăn lấy cái bát pi mềm đi, à lấy bát pi chao mùi, ok, mày lóng trong cái bát đấy, ờ rộp chỉ mùi ly vinh, bà tha cầm nước lóng ai pra đang tại đây, bà tay lẹ hắn đầu vinh, ọt pra record set đi đây, pra alasti mát, dot record ở lý hệ item ấy item dot count và item count thì mình tuần đi rồi bởi kì rồi chúng luôn cần lấy thằng lý list box số tha bờ thay bóp ôm bên pram thằng đây mình chẳng list box mình mạng này pram được cái gì chẳng bóp ôm bờ plan bạn cả này bật vía chẳng bị một con bị bắt cả này bật tái vì chẳng đánh thoáng ra vía bắt bị mém memory đa bên này ok bóp bóng chào search miền nào bật click bao bây nhé bà chẳng pra đi tới bà dùng bật tiếp bị memory tới làm bây giờ pra đi cả nè chẳng mình bật pi bà ông mình bắt ông pra đâu bà ông bắt ông pra item count tại pra thì item count mình tuần tiên rốt chùm luôn tên ở đây được nông lý list box chẳng hát ảnh tình tình năng hát để có ai sẽ tập hiện tài luôn còn cái này có cần lấy bọn tôi lúc ra lại đôi cho bộ còn là cái gì cũng có smart không lên nè Okay.
Thank you.
ឡើងផ្លាស់ពីណាទេមកផ្លាស់ហ្នឹងគេនៅនឹងបោះពីណា